State House na koumerana nomorai bwense Doctor William Samoei Ruto nigo bono egati abarai babeire bagwesokia na kogikeria baria bakomocha etari eyio ase babeire bakoyegerera na goteba buna neyekerenga kiamagenderero bagokwana korwa chinsemo ao ao nigo yokabere omo MCA o Kisii Central Kepha Mogaka naboigo omorai bw'abasaimi ekaunti ya Kisii Mark Anthony Ombae Boigo babeire bakogikeria eng'ana ya one man one vote one shilling ase keria bagoteba buna nigo chikaunti chiria chibwate omobaro omoke bw'abanto chirabe chikochia gochandeka mono. Gavana oito Simba Arati achiete agachia gokwana igoro ne president eki bakwanete banto bande mbaramanya na lakini tomaete egento akwanete na amang'ana ya amagenderero. na amang'ana y'okoagacha chipara chia gusii, na amang'ana y'ogocha korosia epara buna eya taracha mbili y'echiro eye iga ekobekwa erami, gochia gokwania epresident tari bobe. Nonya Nyaribo nagende oo, gavana Nyaribo nagende oo, Uhuru omonyene epresident former noo arenge. Gavana Nyamira noo arenge, Gladys Wanga Omapei ochire ororo epresident, bono Simba Arati ekero akogenda ororo epresident, inki rende abaisia bagochaka korika emetandao ng'a achiete komorora ng'a ng'a gose isiuki isiuki, naende abachumbe bande mbaro ba gusii bang'eire gotetemeka, kogwereka amo epresident yaito ekero egocha gusii, goika tokogwereka amo honourable his excellency sa Samuel Ruto, goika. Ache gusii nere atokore amagenderero buna achire buna Western, egasi egokorwa engiya. Obomo bwa omogusii, tiga tobeke omorembe gusii yaito naintwe nari toranyore amagenderero. Igo ngosaba abachumbe baito ba gusii babe magega ye egavana yaito Simba Arati egere babange amang'ana ya amanda yaani amang'ana ya amagenderero ekere epresident egocha, babe osoro babe magega ya gavana. Baba omochogu, babe magega ya gavana, ekiagera omochogu ebabugete chikura, goika bajoinie egavana. Amang'ana aya iga egavana yachete korora epresident number one etokomo congratulate mbuya agotakana gochia korora epresident so that arete amagenderero Kisii. Buna bono iga ntwabwate cancer center, cancer center yabeire keko tokoyerwanera for long time bono ekero achete koinyoria epresident it's not bad. Eria kabere, let all the MPs batige amang'ana ya baria bare Kenya Kwanza gose bare omorango omoino, ebi na ebinto bono biaireti buna wakati. Bono iga togokora egasi pamoja, wale ambao wako Kenya Kwanza na whatever, baungane pamoja egere tokore amagenderero Kisii County. Ne chingaki abaremi b'ekemeri gi'echaye bagendererete koyarigania bosio bw'obochori.